Swngcharo achai phaiwi jotono kaham kwrwng khe tongnani muchungo, rwng swrwngwi kolok kotor wngwi jotono borok kaham khe borok sinijagwi tongnani muchungo. Obo haino sak hamya wngwi kwlai tongjakha bukhuk Dalia Debbarma. Obo haino Tiprasa Mothani wngwi sengkrak bodolrok thangwi nailaikha Gautam Debbarma, Monoranjan Debbarma, Haradhan Jamatia, bukhuk Dalia Debbarmano. Obo haino koktwmao saimankha, Jirania RD block bai khe khopjak Narayan kami, bukhuk Daliani kami. Obo haino nukhungo belai kheno ajimung kwrwi, tabuk chai nwngwi totra thangya, thwi mwktwrwi thangya wngwi tongjakha bukhuk Daliani buma. Obo haino nukhungo lukurokni thani chubachu borok sankha, jotono kha gwnang, maya gwnang, jotono chuba bai khe ba ani bwsa hamwi phainai hwnwi buma koktwma thumnairokno sai khwnarwkha. Norok chaiwi naitongdi DD report, Nokbar. Ito teisa better wngkha. Mane twi to rwna nango, rwna nangya wngya. Tongphano mane agini sai tei kisa wngkha ta, mane bithi rok chawi. Hwnkhe doctor rok totally sao, mane tension ta nadi hinwi ta. Hwnkhe ang apatot duita doctor phunukma tongo. Eko psychiatrist kaisa, gastrologist kaisa ta. Hwnkhe borok ang mokol bo kaham khe aswk nukliya, hwnkhe mokol test bo khlainai hinwi sao. Hwnkhe oro aham khe to sao. Tamni hwnkhe ang to kwrwi. Ani baba bo tangwi se chao. Ani family o sana thangkha hwnkhe norok bo phai nuk phaikha na. Kwrwi. Tei chini borok rok kwbangma kwrwi mamang se. Ang saichung ya hamya, kwbangma borok hamya tongo. Jate bwskango teibo borok rokno chubathung. Je kisa misa manmani ta khoksa khoknwi. Bwswkle chubai mannai ba. Chini borok jotono se kwrwi mamang. Ang hamna muchungo. Onek balukha hamya wngmani. Bwswk mas wng, koi mas wng hamya wngmani, thongrok wngmani? Ang eko tabuk 9 mas choli tongo hamya. O je ni doctor naijak, doctor to, bo mano hamya hinwi ta sa. O bithi chawi hamya wngkha khe teisa endoscopy khlainai hinwi ta. Endoscopy khlaikha hwnkhe jodi oro hamya hwnkhe borokno refer rwnai hinwi sao ta, baire treatment ni bagwi. Hwnkhe totally stress ta nadi hinwi sao. Hwnkhe ang hambai yapharo. Vlog no nukha chwng, tei nukmani yagulo chwng uansuk laikha je kaisa khoroksa chini bukhukjwk Dalia Debbarma, Narayan Parani, Jirania side digini. Belai thongrok kalaijak 6 mas rok hwnwi up to date chwng khwnakha. Hwnkhe bo waisa bini up to date khlainai kabui bo sa hokha lukurokno chubachu nugwi hamna muchung hwnwi. Hwnkhe aphuru nukmani pore chini je motha o chini Tiprasa sengkrak motha chwng meeting khlaikha je bini mokol muktwrwng nugwi nai chini je Tiprasa thangjak takhuk bukhuk song borokni bo nai tongmaliya. Hwnkhe bono chubalainai hwnwi jotono mokol muktwi kalaijak bono takhuk khoroksa tabuk. Chini Dalia Debbarma ekdom aswk borok kaham tongma se tabuk tini omkha thongrok ma bosor kaisa kalai tongmani bo jotono nangkha. Kisa musu je mansak yak phola se chwng kisa musu thanglainai bini nogo thanglainai chwng kaisa bono chubachu lai yapharnai hwnwi. Hwnkhe abono khaimani bisingo chwng nalaikha sombar dino phailainai hwn tongmani norok to weather condition saimano sombar dino ekdom cyclone phainai nobar watwi phainai chwng a dino ongkhorlai malailiya. Hwnkhe miya bo motamuti condition chwng communication khlai maya khe hachal jagao kebo Gabordi, kebo ba ayang Udaipur, kebo ba Khowai ama khe. Hwnkhe chwng puji borok to jotono ekhani chuti phaimani ek logi hachal hachal jaga se ekhani malainai phai se chwng ma phalai amo tini sal kaham ba tini chwng oro phainai Dalia Debbarma nogo phainai chwng chubachu phainai hinwi chwng sokpai laikha. Sokpai bani pore je nukha bini condition onek kalaijak nugwi ekdom ramwi bo thangkha, hwnkhe 9 mas kakhajak hwnkhe doctor rok bichai tongkhe ang khe abo satisfy wngjak diya. Hwnkhe aboni bagwi no ang naio je boni guardian no mankha.